Tin-Hungh oc, laengz zingh caux ih zanc ziex hnamv mienh muoz, mbuo maaih qangx gapv jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien se za'gengh longx haic. Mv maaih haaix nyungc gauh longx jiex mbuo haih duqv ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh gorngv, juqv hnoi mbuo zoux gong, siec hnoi benx Tin-Hungh zoux ziangx gong, Tin-Hungh hitv kuonx nyei hnoi, Tin-Hungh oix ceix fuqv yiem da'cietv wuov norm hnoi, benx fuqv-buonc nyei hnoi, benx en zingh nyei hnoi. Yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, dongh naaiv norm hnoi mbuo haih gapv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien weic ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Ih hnoi yie aengx oix caux meih mbuo gorngv deix taux Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi yie lengc jeiv nyei gorngv taux seix liuz nyei sienx fim. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo, mbuo hiuv duqv taux sienx fim, weic zuqc sienx fim benx yietc nyungc ndo haic nyei zingv yiem taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, benx hlo haic nyei gong-bou yiem mbuo sienx nyei Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh qiemx zuqc hiuv duqv taux mbuo yiem haaix norm bouc, mbuo nyei sienx fim nyei bouc dauh. Nor mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv duqv, mbuo qiemx zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh nyei sienx fim nyei bouc dauh yiem haaix. Nor mbuo cingx daaih haih gan duqv horpc, mbuo yaac haih kaux duqv Tin-Hungh wuonv. Mbuo maaih sienx fim hlo ndongc haaix, mbuo haih kaux duqv Tin-Hungh camv ndongc wuov. Mbuo maaih sienx fim camv ndongc haaix, mbuo cingx haih hnamv Tin-Hungh camv ndongc wuov. Se gorngv mbuo maaih sienx fim hlang ndongc haaix, mbuo cingx daaih haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh ndongc wuov. Mbuo yiem sienx fim gu'nyuoz, mbuo bun sienx fim dorh mbuo, mbuo bun sienx fim tengx mbuo benx daamv yaac benx qaqv yiem Tin-Hungh nyei mbu'ndongx. Hnangv nor yiem mienh muoz nyei mbu'ndongx, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mbu'ndongx se weic Tin-Hungh bun sienx fim mbuo. Mbuo ganh mv maaih sienx fim, mbuo maaih nyei sienx fim se haaix nyungc sienx fim? Mbuo maaih nyei sienx fim se dongh mbuo oix duqv nyei sienx fim, dongh mbuo hnamv daaih mbuo haih zoux duqv nyei sienx fim. Mv baac Tin-Hungh bun nyei sienx fim se jiex ndaangc dongh mbuo haih zoux duqv nyei, jiex ndaangc mbuo haih hnamv zaaic nyei, jiex ndaangc mbuo haih mengh baeqc nyei, bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh yaac hiuv taux tin-dorngh. Hnangv naaiv Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic bun taux mbuo. Tin-Hungh oix mbuo mouz laanh mienh liouc yiem sienx fim gu'nyuoz, bun mbuo haih liouc yiem Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz gu'nyuoz, liouc yiem Tin-Hungh nyei gong-bou gu'nyuoz. Mv zeiz gorngv mbuo la'guaih zoux, mbuo za'gengh oix zuqc zoux liouc yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, bun mbuo haih mengh baeqc, haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei eix, cing-cing baeqc baeqc nyei. Mv zeiz gouv jienv zoux mv fai kuonx jienv hnyouv zoux. Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo haih zoux, Tin-Hungh ziouc haih heuc. Mbuo mv hiuv nyei, Tin-Hungh mv heuc mbuo zoux. Tin-Hungh oix zuqc njaaux mbuo ndaangc. Tin-Hungh oix zuqc dorh mbuo ndaangc. Se gorngv mbuo gouv jienv zoux nor, mbuo mv haih zoux mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo mv haih zoux mv horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv nor Tin-Hungh nyei eix za'gengh longx haic. Tin-Hungh nyei eix longx haic bun mbuo haih maaih qangx duqv hoqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei gong-bou, hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh nyei eix maaih nduqc nyungc yangh haaix haih daaih duqv taux mbuo. Tin-Hungh eix duqv nduqc nyungc yangh sienx fim daaih taux mbuo hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv taux mbuo hnangv norm dorngx waaic, hnangv norm dorngx longx. Hnangv nor Tin-Hungh kungx maaih Tin-Hungh haih zorc mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Zipv sienx fim yiem Tin-Hungh daaih taux mbuo, daux yiem mbuo. Naaiv biauv naaiv mingh ziouc mv dangx, mingh daaih mbuo oix gorngv yaac taux Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh oix mbuox mbuo yaac taux mbuo. Apc^laa^ham benx da'yietv laanh mienh nyei naaiv lungh ndiev, dongh zipv duqv sienx fim yiem Tin-Hungh wuov daaih. Ninh yiem Uu^laa Deic-Bung, mv maaih haaix laanh mienh yiem Uu^laa Deic-Bung. Yiem norm lungh ndiev mv maaih yietc laanh mienh. Apc^laa^ham nduqc laanh hnangv, dongh haih sung buoz zipv, gorngv, Ziouv aac, tov meih sung buoz daaih zipv yie, weic zuqc yie oix maaih meih nyei qaqv, oix maaih meih nyei lingc, yie oix hiuv duqv meih. Tin-Hungh ziouc sung buoz daaih nanv taux Apc^laa^ham. Ninh nyei qaqv nyei lingc liouc daaih taux Apc^laa^ham. Apc^laa^ham ziouc zipv duqv ninh nyei sienx fim daaih. Apc^laa^ham hiuv duqv Tin-Hungh nyei qiex, haiz Tin-Hungh nyei qiex, yaac zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex, yaac hiuv duqv Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc, ziouc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac cingx daaih duqv zipv sienx fim. Hnangv nor, mbuo ih hnoi mbuo sienx Giduc mienh, Giduc benx mbu'ndongx mienh, Giduc benx mbuo nyei sienx fim nyei finx daux yiem Tin-Hungh wuov. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh, Tin-Hungh a'hneiv mbuo, Tin-Hungh zipv mbuo, weic zuqc Giduc benx mbuo nyei finx. Aengx maaih haaix nyungc zoux bun mbuo nyei finx ziec? Se Singx Lingh benx mbuo nyei battery. Singx Lingh benx battery haaix zanc maaih baac nzengc, meih mbuo mv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei zoux. Se gorngv battery njaaux meih buonv daic aqv. Se gorngv mbuo nyei Singx Lingh yiem mbuo nor, mbuo daic mi'aqv, caux Yesu zaangc mi'aqv, mbuo mv haih gaux doic aqv. Hnangv nor Yesu ziouc gorngv, yie oix bun Singx Lingh daaih bun weic benx comforter, benx orn hnyouv nyei Ziouv yiem meih mbuo weic bun meih mbuo haih duqv gaux caux yie. Ninh daaih ninh mv gorngv ninh nyei waac, mv baac ninh gorngv yie gorngv nyei waac. Hnangv nor naaic, mbuo nyei battery naaic ninh mv gorngv ninh ganh waac, ninh gorngv mbuo gorngv nyei waac, dongh mbuo caux mbuo gorngv nyei mienh nyei waac. Hnangv nor naaic se daaih battery benx mbuo nyei qaqv. Hnangv nor naaic, baamh mienh zoux nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh oix bun mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem mbuo, weic bun mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh. Nor mbuo doqc da'yietv yiemc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 23 zaang da'nyeic yiemc. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, Tin-Hungh gorngv, meih oix zuqc dorh meih nyei dorn, se meih nyei dorn-ndoqc dorn, I^sakc, dongh meih hnamv wuov laanh, mingh Mo^li^yaa Deic. Taux wuov yie ziouc mbuox meih, oix zuqc mingh faaux haaix norm mbong, dongh meih nyei dorn wuov benx ziec nyei ga'naaiv. Apc^laa^ham, Tin-Hungh heuc ninh cuotv Ulaa Deic-Bung, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun norm ziangh deic-bung ninh. Taux norm ziangh deic-bung, ninh gorngv, mbuo dongh norm deic-bung aqv, yie oix bun meih nyei zeiv-fun buangv norm deic-bung hnangv hleix nor, hnangv koiv nyei saa-ziou nor. Mv baac Saalaa gox aqv, Apc^laa^ham yaac gox aqv. Maaih naaiv ndoqc laangh dorn hnangv. Daaih Tin-Hungh aengx heuc ninh dorh mingh wuov ziec. Mv baac Apc^laa^ham maiv nzaeng. Weic zuqc Apc^laa^ham maiv nzaeng, weic zuqc Apc^laa^ham hiuv duqv taux weic siemx fim Apc^laa^ham mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh kungx maaih longx nyei hnangv. Tin-Hungh maiv haih maaih waaic doix dongh hnamv ninh nyei mienh. Dongh Tin-Hungh maiv haih zoux waaic bun taux dongh hnamv ninh nyei mienh, dongh sienx ninh mienh, dongh kaux ninh nyei mienh. Mv gunv gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv ninh mv sienx dongh wuov, ninh ganh hnamv ninh nyei. Ninh sienx dongh Tin-Hungh gorngv heuc ninh zoux nyei naaic, ninh hiuv duqv gorngv naaic benx longx nyei jauv. Hnangv naaiv sienx fim bun mbuo zieqv duqv longx nyei jauv. Sienx fim bun mbuo haih bungx duqv hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv haaix nyungc daaih taux mbuo nyei maengc fai, haaix nyungc buatc hnangv haaix nor fai, mbuo m'zing buatc hnangv nor fai, mbuo m'normh haiz hnangv nor, mv longc jienv longc jienv mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh aqv, mbuo bungx dingc hnyouv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Dongh naaiv sienx fim bun mbuo haih maaih qaqv zutv dingc hnyouv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Apc^laa^ham ziouc ei jienv zoux. Dongh naaiv cingx daaih Apc^laa^ham buatc peiv hungh nyei sic yiem setv mueiz wuov, mv zeiz yiem jiez gorn wuov. Jiez gorn Apc^laa^ham maaih nzauh zingh nyei, maaih haaix laanh mienh gorngv taux heuc dorh meih nyei ndoqc dorn mingh daix wuov ziec, maaih haaix laanh mienh njien-youh nyei. Yie sienx Apc^laa^ham maaih nzauh zingh camv gaux. Apc^laa^ham maaih kouv kuonx hnyouv jauv camv gaux. Ninh heuc ninh dorn nyiex jienv zaangh mingh. Ninh gorngv ninh dorn naaic gaax, Aa die, yungh nyei haaix ziec ga'naaiv? Ninh gorngv mbuox ninh dorn, Tin-Hungh ganh mbenc. Zien-zien se dorh jienv zuqc, benx jienv daaih heuc ninh dorn nyiex jienv taux daix daaih wuov ninh dorn ziec bun Tin-Hungh. Mv baac ninh maiv haih mbuox ninh dorn, ninh sienx gorngv Tin-Hungh maaih longx nyei wuov hnangv haaix nor. Apc^laa^ham ninh maiv haih lorz hiuv, ninh maiv haih hiuv duqv gorngv mingh taux dorngx maaih haaix nyungc yiem wuov zuov ninh. Ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih longx nyei bun ninh hnangv. Nduqc nyungc hnangv ninh oix zuqc zoux ei Tin-Hungh liuz, ninh duqv aengx gauh longx jiex dongh Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei. Hnangv nor naaic, sienx fim kungx buatc taux longx nyei yiem Tin-Hungh wuov hnangv. Dongh buatc nernh yiem Tin-Hungh wuov hnangv, dongh wuov buatc baaic qui nyei se yiem Saadaan daaih. Hnangv nor ziangh mbuo sienx Tin-Hungh mienh qiemx zuqc maaih sienx fim. Tin-Hungh ceix liuz mbuox Apc^laa^ham nyei sienx fim za'gengh wuonv haic, za'gengh longx haic, za'gengh nernh haic. Ninh ziouc ceix longx nyei bun Apc^laa^ham, ziouc ninh nyei dorn ziouc mv zuqc daic weic wuov ziec nor, dorh yungh gouv daaih ziec dingv ninh nyei dorn. Hnangv nor naaic mbuo mangc gaax, Apc^laa^ham ninh zoux naaic se tengx duqv ninh fai? Apc^laa^ham zoux naaic duqv Tin-Hungh zipv ninh nyei dorn hnangv dongh ninh laengz nyei waac. Weic yiem I^sakc aengx haih cuotv wuonv daaih weic bun norm lungh ndiev maaih lamh hnamv dorngx. Liuz zien leiz dauh mv kungx Apc^laa^ham duqv hnangv. Zien leiz dauh mv zeiz I^sakc duqv hnangv. Zien leiz dauh mv zeiz Yaakopv duqv hnangv. Zien leiz dauh se dongh mbuo. Dongh mbuo benx janx, dongh mbuo benx nyiec nyei mienh, Dongh wuov mbuo mv maaih buonc duqv zipv taux Tin-Hungh nyei laengz nyei ngaengc waac. Weic sienx fim mbuo duqv benx Apc^laa^ham nyei naamh nyouz. Hnangv nor weic Apc^laa^ham zoux nyei sic weic bun mbuo haih duqv zipv naaiv nyungc sienx fim yangh Yesu Giduc taux mbuo. Se gorngv mbuo maiv maaih Apc^laa^ham zoux naaiv deix zuqc seix nyei jauv, m'nziex Apc^laa^ham maaih dorngx haih dorngc Tin-Hungh. Liuz ninh nyei sienx fim zoux longc mv duqv, fai ninh haih maaih dorngx tuix bouc, Tin-Hungh oix zuqc seix liuz, buov liuz, ganx liuz, sinx liuz, ninh nyei sienx fim maiv haih ndortv. Ninh sienx fim maiv haih tuix bouc. Dongh norm sienx fim cingx daaih yiem jienv daaih bun mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor sienx fim benx hlo jiex nyei gorn-ndoqv yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo haaix laanh mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Maaih haaix nyungc sienx fim? Oix zuqc maaih Yesu Giduc nyei sienx fim, maiv zeiz buoqc zaangc nyei sienx fim. Buoqc zaangc nyei sienx fim se mbuo zoux bun buoqc zaangc longx daaih. Mv baac Yesu Giduc nyei sienx fim, Tin-Hungh sienx fim zoux bun mbuo henv hlo daaih, maiv zuqc bangc seix zaangc nyei muonh douh. Sienx fim bun mbuo maiv zuqc kaux mienh liepc daaih nyei muonh douh, buoqc zaangc nyei muonh douh, kaux dingc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx bun mbuo maiv mangc mingh. Apc^laa^ham benx mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv, sienx fim nyei die. Mv gunv ninh benx mbuo sienx fim nyei die, mv baac ninh zungv zuqc seix. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo zuqc seix fai mv zuqc seix? Mbuo benx zunh doz mienh fai? Mbuo benx douc waac mienh fai? Mbuo benx fin-saeng doqc jiu-baang fai? Mbuo benx mienh gox fai? Mbuo benx njaaux Ging-Sou mienh fai? Mbuo nyei sienx fim se zuqc seix fai mv zuqc seix? Mouz laanh benx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix seix mangc. Tin-Hungh mv zeiz seix bun mbuo sueih njiec, Tin-Hungh seix bun mbuo haih hiuv duqv souv wuonv mbuoqc Tin-Hungh. Yie zorqv E^li^yaa nyei sienx fim. E^li^yaa benx yietc laanh sienx Tin-Hungh longx, benx laanh douc waac mienh, nernh haic nyei douc waac mienh. E^li^yaa yiem norm ziangh hoc naaic, mienh gengh sienx Tin-Hungh zoqc haic. Muangx Tin-Hungh nyei waac mienh zoqc haic, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh benx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ginv daaih mv baac naaiv deix mienh maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv deix mienh gengh borqc Tin-Hungh. Ninh mbuo oix zoux ei ninh mbuo nyei eix. Ninh mbuo longc ninh mbuo ganh nyei sienx fim. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv qiemx zuqc bungx hnyouv nzengc Tin-Hungh, mv qiemx zuqc kaux Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maaih nzoih nyei nyungc. Ninh mbuo ziouc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. E^li^yaa benx yietc laanh douc waac mienh, tengx Tin-Hungh douc waac mienh, benx Tin-Hungh nyei fin-fei, hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh haiz, ninh oix zuqc ei. Mv baac mienh camv maiv ei daaih, ninh mv maaih dorngx yiem aqv, ninh oix zuqc biaux. Mienh lorz ninh daix ninh, biaux mingh yiem, bingx yiem wuov loc, bingx yiem wuov loc-hlen. Se gorngv yiem gau, Tin-Hungh bun norm Aa^ndam hnyouv ninh bun ninh nyanc. Bun norm Aa^ndam hnyouv bun ninh nyanc, bun ninh hopv deix wuom. Se gorngv wuov yaac jaaix mi'aqv, norm Aa yaac mv daan ga'naaiv bun ninh nyanc aqv. Ninh mv maaih dorngx kaux aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih mingh wuov, wuov norm zingh wuov, wuov norm uv wuov, maaih laanh auv-guaav jomc. Meih zuqc mingh kaux wuov auv-guaav jomc weic douc meih nyei singx maengc. Mbuo mangc gaax, zoux Tin-Hungh nyei gong maaih ziangh hoc naaic, mbuo ndongc haaix maaih mengh. Souv yiem leiz-baaix dorngh mienh hnamv gorx mbuo, mienh taaih gorx mbuo, mv baac maaih ziangh hoc mbuo nziex zuqc bingx hnangv E^li^yaa. Mv maaih haaix laanh a'hneiv meih, mv maaih haaix laanh taaih meih aqv, haaix laanh yaac hnamv oix daix meih aqv. Nor mbuo gamh nziex taux guangc maengc jauv zuqc bingx. Mv baac Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo. Hnangv E^li^yaa, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih mingh lorz m'dauh auv-guaav, m'dauh auv-guaav jomc oix siex meih nyei maengc. Ninh mingh taux buangh dauh auv-guaav jomc, buangh dauh auv-guaav jomc, dauh auv-guaav jomc maaih haaix nyungc? Aengx maaih gu'morv maiv hnangv, gu'morv wuonv hnangv. Naaiv yie mbuo i dorn maac gorngv, ih hnoi dorn aac, maa caux mv deix ga'naaiv benx norm njuov daaih, nyanc liuz mbuo daic aqv. Deic-bung nqaai haaix mv maaih haaix nyungc aqv, nzengc aqv. M'dauh auv-guaav maaih nduqc morv, nduqc korqv maiv hnangv, nduqc korqv wuonv hnangv. Naaiv duqv yietc norm njuov gaux duqv mbuo i dorn maac nyanc liuz daic aqv. Mbuo m'dauh auv-guaav, meih maaih haaix nyungc? Ninh gorngv, yie maaih zien wuov, ih hnoi yie mbuo i dorn maac nyanc liuz. gorngv mv baac zoux deix bun nyanc ndaangc liuz, meih mbuo daaih zoux daaih nqa'haav nyanc. Ninh mbuo i dauh maac zungv daan nyanc aqv. Mv baac douc waac mienh aengx gorngv mbuox zoux daaih bun ninh nyanc. Mv baac dauh auv-guaav nyei sienx fim gorngv taux, yie nyanc yaac daic, yie mv nyanc, yie mv gauh longx yie cuotv fim bun Aa^mbaa^laam za'gengh mbuo nyanc liuz juangc jienv daic fai? Mv gauh longx, yie ganh nyanc daic maiv eix zingh. Ninh nyei sienx fim ninh hnangv nor, ninh gorngv, Aeqv, naaic liuz Tin-Hungh nyei douc waac mienh haih duqv liouc fu'jueiv hnyangx daaih, yie zuqc bun ninh nyanc. Weic zuqc auv-guaav jomc nyei sienx fim zuqc seix. E^li^yaa nyei sienx fim zuqc seix weic haaix nyungc? Weic zuqc meih benx yietc laanh douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Meih hiuv duqv Tin-Hungh se gorngv meih jomc gau zuqc bangc auv-guaav nyanc, naaiv yaac za'gengh nyaiv haic. Mv baac mv haih, mbuo weic Tin-Hungh ninh oix zuqc bangc mv laanh auv-guaav. Weic sienx fim ninh oix zuqc bangc mv laanh auv-guaav. Ninh mv haih dorh ninh ganh nyei hmien, bingx ninh ganh hmien, ninh oix zuqc cuotv ninh hmien. Weic zuqc sienx fim koi nqoi mbuo maaih ziangh hoc mbuo mv caux hungh morc, mv fai mbuo mv caux hospital buatc mienh, doctor gorngv daic loh dauh mienh, meih daux gaux fai mv daux gaux? Meih gorngv naaiv doctor hoqc doqc sou hoqc hlang taux daaih mbuox gorngv naaiv daic aqv, naaiv zorqv yaangh tov jienv hnangv. Aeqv, meih benx douc waac nyei mienh, meih benx fin-saeng, meih taux meih hnangv zoux, meih daux gaux deix meih gamh nziex jienv fai? Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Maaih ziex ndorm mienh daic mienh nangh daaih weic fin-saeng nyei sienx fim zutv dingc nyei Tin-Hungh gu'nyuoz. Mv deix mienh daic mingh aengx nangh daaih, doctor gorngv daic mi'aqv, mv baac aengx nangh daaih. Maiv zeiz gorngv mbuo hnangv naaiv mienh maaih qaqv weic zuqc sienx fim nyei qaqv, sienx fim nyei lingc, dongh zuqc seix nyei. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh mangc gaax meih maaih ndongc zeic fai meih maiv ndongc zeic. Dongh naaiv meih haih longc Tin-Hungh nyei qaqv fai meih maiv haih longc. Dongh naaiv meih zipv qaqv nyei Tin-Hungh daaih fai baeng meih ganh nyei qaqv cuotv. Hnangv nor Tin-Hungh oix mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv mv dauh auv-jomc naaiv, ndongc naaiv nor mbuo hnangv nor bangc duqv ninh. Ninh ganh duqv jomc haic, mbuo hnangv nor bangc zuqc ninh. Ninh duqv dangx qiex mi'aqv, mbuo hnangv nor heuc duqv nangh daaih. Weic zuqc Tin-Hungh oix bun meih mangc gaax meih longc Tin-Hungh nyei qaqv fai mv longc, longc Tin-Hungh nyei lingc fai meih mv longc. Se gorngv meih longc Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh ziouc oix bun laanh janx-daic nangh daaih, bun doctor buatc taux peix fuc nyei sic, gorngv yie oix doqc sou ndongc haaix hlang, hoqc mbu'ziex hnyangx duqv daaih benx doctor, mv maaih qaqv mv maaih lingc haih zorqv haih siemx naaiv mienh maengc. Mv baac nduqc joux daux gaux waac gorngv, Ziouv aac, bun ninh nangh daaih maah! Weic naaiv norm sienx fim jatv, mv laanh mienh ziouc jiez sin daaih. Maaih ziex dorng fin-saeng duqv qaqv dongh buatc janx-daic nangh daaih, duqv mienh baengc mienh longx daaih, duqv baengc mienh henv daaih, duqv mienh nyei kouv naanc duqv hingh jiex. Hnangv nor naaiv sienx fim, zuqc seix nyei sienx fim, mbuo hnoi-hnoi yiem mbuo nyei jauv, hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh bun dongh ninh hnamv nyei mienh, dongh ninh ceix bun nyei sienx fim nyei mienh, ninh hiuv duqv maaih deix mienh maaih qaqv maaih lingc zoux. Ninh ziouc bun meih, meih oix zuqc longc ninh nyei. Hnangv nor se mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc lorz taux naaiv nyungc sienx fim. Mv zeiz lorz buoqc zaangc nyei sienx fim. Gorngv m'nziex fin-saeng tengx yie daux gaux nor longx aqv. M'nziex yie beiz zuqc heuc fin-saeng zoux norm leiz-baaix fai zoux yietc dorngx jiu-baang nor. Naaiv nyungc sienx fim se buoqc zaangc nyei sienx fim. Hnangv gorngv hnamv mbuo loz-hnoi zorc zaangc mienv, heuc mienh zoux ceix mbuo camv wuonh, heuc mienh zoux ceix mbuo zuqc wuonh, mbouv guaax, siou ging, naaic daaih fih hnangv nyei. Mv zeiz naaiv mienv nyei za'eix oix meih zoux naaic, mv oix meih longc sienx fim. Se gorngv meih maaih sienx fim, meih qiemx zuqc fin-saeng nyei fai? Mv zeiz auv naaiv ninh qiemx zuqc haaix laanh mienh njaaux ninh duqv, weic zuqc deic-bung haanz nzengc aqv, maaih nduqc gorqv hmeiv hnangv. Ninh laengz sienx gorngv Tin-Hungh oix bun fuqv ninh. Hnangv nor mv dauh auv ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv dongh wuov nernh jiex nyei fin-fei, nernh jiex nyei douc waac mienh daaih taux ninh nyei biauv, weic bun Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec ninh nyei biauv, yiem ninh biauv. Naaiv mbuo aengx doqc jienv mingh nor mbuo buatc taux mv deix hmeiv, mv deix buonv nyanc haiv nzengc. Mbuo aengx doqc jienv mingh yiem da'yietv Hungh Douh 17 zaang 13 yiemc mingh taux 26 yiemc, 30 yiemc. Hmeiv yaac nzengc aqv, nduqc ndiev hmeiv hnangv, heuc ninh gaav zungv ongx yiem mbuo laangz daic maaih. Mv dungx gaav zoqc gaav camv-camv nyei ong-kungx aqv, dorh daaih taux meih biauv, dorh meih ndiev hmeiv ndiev njiec ndiev ongx. Yie ongx buangv aengx hietv njiec da'nyeic da'faam, ndiev gau njiec norm biauv nyei ongx naaic buangv nzengc hnangv mi'aqv. Nyanc maiv nzengc aqv. Hnangv nor Tin-Hungh benx zingv bun mbuo haih liouh nyungc-nyungc taux mbuo nyei maengc. Se gorngv meih maaih sienx fim, meih nyei sienx fim hnangv om-dinv nor, mingh zaux yiem jiex ndoqc nyuonh gorn wuov, buo maiv haih dangx nyei wuov liouc daaih. Meih nyei om-dinv piatv nor, buo maiv haih taux meih biauv aqv. Meih zuqc zorc jienv meih om-dinv, meih om-dinv hnangv sienx fim nor, weic bun meih zanc-zanc duqv wuom taux meih biauv, zanc-zanc bun meih hnoi-hnoi liouc jienv, bun meih om-nzomc mienz cuotv. Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac hnangv nor, mbuo mangc taux mv dauh auv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mv dauh fin-baeng naaiv benx hnangv domh-ginv nor, ninh mv zeiz zingv, ninh mv zeiz wuom daaih, mv baac ninh benx ginv hnangv mingh zaux yiem zingv bun Tin-Hungh nyei zingv liouc taux, liouc gan ninh mingh taux mv dauh auv-guaav nyei lomh-nzoh, liouc taux mv dauh auv-guaav nyei hmei ndaam hmei ongx, bun ninh nyei hmei ndaam maaih hmeiv, bun ninh hmei ongx maaih hmeiv, haaix zanc yaac longc mv nzengc. Hnangv nor mbuo sienx fim naaiv benx mbuo nyei zingv, benx mbuo nyei yietc nyungc liouc daaih nyei, benx mbuo nyei wuom-ginv, benx mbuo nyei jouh, yiem zaux yiem Tin-Hungh wuov, weic bun zingv liouc taux mbuo. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh zungv dingc hnyouv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Kungx sienx fim haih bun meih benx longx nyei sienx Tin-Hungh mienh. Kungx sienx fim, Yesu Giduc nyei sienx fim bun meih benx nernh nyei zunh doz mienh, benx nernh nyei douc waac mienh, benx nernh nyei fin-saeng. Meih haih liouc nyungc-nyungc taux meih, weic zuqc jiu-baang qiemx zuqc weic zorng jienv. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv taux gorngv mbuo benx Giduc mienh mbuo zuqc zorng jienv mbu'jaax. Weic zuqc ninh maaih nyungc-nyungc weic ginc bun meih, weic bun jiu-baang haih ceix jiu-baang daaih se sienx fim. Se sienx fim, maiv zeiz meih haih benx nernh mienh. Se gorngv meih mv maaih sienx fim, meih doqc sou ndongc haaix guai, meih ndongc haaix nernh, meih maaih ziex nyaanh ndongc haaix camv, meih yaac siev duqv yietc ndorn daaih mbuoqc horngc. Weic zuqc meih siev duqv taux weic sienx fim, meih zorqv nzengc hnangv dauh auv-guaav, Ziouv gorngv ninh sengv jienv mangc, ninh gunv nzengc yietc zungv zorqv fongc horc liuz, ninh gorngv naaic gaax, mbuo hnamv daaih haaix laanh mienh gunv gauh camv jiex. Meih zeiz zorqv cuotv nyaanh baeqv, meih zeiz zorqv cuotv nyaanh diuh, meih zeiz zorqv cuotv nyaanh norm daaih fongc horc. M'dauh auv-guaav naaic nduqc norm dongh zinh hnangv daaih fongc horc Ziouv, dongh m'dauh auv-guaav fongc horc camv jiex. Weic zuqc ninh nyei hnaangx-donx dongh naaic ninh daaih fongc horc mi'aqv. Wuov deix wuov fongc horc nyaanh norm nyaanh diuh, nyaanh baeqv wuov deix naaic ninh mbuo zengc daaih nyei hnangv. Hnangv nor fongc horc se oix zuqc longc sienx fim, oix zuqc maaih sienx fim, Tin-Hungh nyei sienx fim cingx haih fongc horc. Se gorngv mv maaih sienx fim, mv maaih fongc horc. Meih maaih ndongc haaix camv meih yaac siev mv duqv, weic zuqc naaiv se benx mbuo baamh mienh nyei eix. Baamh mienh nor, bun yietc norm nor, oix mienh ceng ziepc norm. Ninh ziouc bun, se gorngv bun yietc norm ninh mv haiz mienh ceng nor, ninh mv bun aqv. Se sienx fim, ninh mv lorz mienh ceng, ninh lorz dongh horpc Tin-Hungh nyei eix, dongh Tin-Hungh nyei eix bun ninh hnangv nor nor, ninh hnangv nor. Hnangv nor daaih ziouc mbuo sienx Tin-Hungh mienh qiemx zuqc bun naaiv Tin-Hungh seix mbuo. Hnangv Tin-Hungh gorngv, meih seix mangc yie maah! 10 gouv nyei yietc gouv yie, yie mv benx yie mv ceix duqv bun meih. Se gorngv meih mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh, zien benx Tin-Hungh nyei bou, Ziouv aac, seix mangc gaax yie. Seix mangc gaax yie. Yie za'gengh duqv zipv meih sienx fim mv duqv zipv? Se gorngv yie mv duqv zipv meih sienx fim, se gorngv yie mv maaih meih sienx fim, tov meih ceix bun yie, bun yie haih diev duqv jiex mingh. Yiem Nza'haav Laai Ging-Sou yie gorngv mbuox, yiem da'yietv Bide da'yietv zaang 17 yiemc ninh gorngv, jiem dongh jiem haih zipc nyei, mv baac zuqc jiex loz-doz sic jiex. Aengx gauh camv jiex naaic, aengx gauh jaaix jiex naaic maaih meih nyei sienx fim, aengx gauh hlo jiex jiem fai? Yaac oix zuqc sinx. Se gorngv meih mv sinx jiex meih nyei sienx fim, meih mv haih duqv. Hnangv nor Tin-Hungh oix mbuo zunv hnyouv zunv eix yiem Tin-Hungh gu'nyuoz weic mouz laanh haih zipv duqv dongh zien sienx fim. Maiv zeiz dongh biauv-nqaauv haih ziec nyei mingh wuov, dongh wuov jiem zien, zien-zien nyei sienx fim, sinx liuz yaac maiv qui, buov liuz yaac maiv waaic nyei sienx fim. Dongh naaiv Tin-Hungh oix mbuo yiem naaiv Ging-Sou nyei waac maaih camv yiemc gorngv taux mbuo gorngv sinx jiex nyei, seix jiex nyei sienx fim za'gengh wuonv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Maiv zeiz deix 9 zaang 23 yiemc, maaih i laanh zinh maengh mienh haiz gorngv Ziouv Yesu daaih, Ninh mbuo cuotv seix daaih m'zing maengh mv hnoi, ninh daaih mangc mv buatc, ninh mv buatc. Hnangv naaiv nor ninh mbuo haih hiuv duqv Yesu jiex jauv, taux wuov heuc jienv gorngv, heuc Yesu korv-lienh ninh mbuo, zorc ninh mbuo nyei m'zing longx daaih. Ziouv Yesu naaic gaax ninh mbuo, meih mbuo sienx gorngv yie haih zoux nyei fai naaic? M'deix i laanh m'zing maengh mienh gorngv, Ziouv aac, yie mbuo sienx meih gengh haih zoux. Hnangv naaiv norm m'zing maengh mienh haih mangc duqv buatc Yesu. Hnangv naaiv norm m'zing maengh mienh haih mangc duqv buatc benx fuc nyei sic. Gorngv Ziouv Yesu haih zoux benx fuc sic bun ninh mbuo m'zing haih mangc duqv buatc. Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo gengh sienx yie haih zoux naaic? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei. Hnangv nor naaic, m'zing maengh nyei mienh nyei sienx fim zoux bun ninh mbuo m'zing jauv daaih. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix mangc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, oix mangc buatc Tin-Hungh nyei tin-guoqv, oix zieqv duqv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, mv zeiz dongh mienh waac daaih ndiev ndiev yongc mba'biei, yorc yorc caux ndiev siang suqv suqv nyei, zuqv jienv louz yorc yorc, se mv zeiz dongh ninh nyungc fangx. Tin-Hungh nyei fangx zeiv bun mv maaih haaix laanh mienh haih zieqv duqv. Aengx dongh mbuo ganh Ziouv Yesu aengx nangh daaih taux mbuo mbu'ndongx mbuo zungv zieqv mv duqv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu, ninh mbuo zieqv mv duqv Ziouv Yesu gorngv zorqv nyungc baav da'bie, maaih hnyouv ga'naaiv nyanc nyei, zorqv da'bie nyanc bun mbuo mangc. Dorh mbuo buoz-ndoqv coqv nyei la'nyauv naaiv, dorh mangc nyei buoz naaiv, hmz kuotv naaiv, mangc nyei zaux. Hnangv nor naaic, ninh mbuo zungv zieqv mv duqv maaih haaix laanh mienh haih zieqv hiuv duqv Yesu nyei fangx zeiv waac daaih lo ndau yungc bun mbuo mangc gorngv naaic Ziouv Yesu fangx zeiv. Mv deix se benx hmuangv nyei sic, mv deix se benx nduov nyei sic. Naaiv maiv zeiz sienx fim. Naaiv benx Saadaan nyei za'eix weic nduov, weic mbuoqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnamv dorngc nyei jauv, mangc dorngc norm fangx, zien Tin-Hungh nyei fangx. Meih oix zieqv duqv zien Tin-Hungh fangx, oix zuqc yiem sienx fim gu'nyuoz. Yiem sienx fim gu'nyuoz meih ziouc haih duqv zuqc. Mv gunv gorngv meih m'zing maengh, m'zing gauh laanh m'zing maengh mienh ninh mbuo buatc jiex Yesu nyei fai? Ninh mbuo buatc jiex, weic zuqc ninh mbuo m'zing maengh mv baac ninh mbuo sienx fim jienv mbuo hnyouv, bun ninh mbuo zieqv duqv Yesu, bun ninh mbuo norm haih muangx duqv haiz Yesu nyei qiex, ninh mbuo ziouc gorngv, Ziouv aac, yie mbuo sienx, tov meih korv-lienh yie mbuo. Hnangv nor naaic, se gorngv mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh, Ziouv gorngv heuc meih daux gaux bieqc wuov biauv gen guon nyei gaengh, dongh yiem gen biauv dorngx Tin-Hungh oix ndau meih daux gaux. Mbuo mouz laanh mienh, Tin-Hungh oix ceix naaic mv zeiz fin-saeng hnangv, mv zeiz douc waac mienh hnangv, mv zeiz goux jiu-baang mienh hnangv. Mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh maaih leiz duqv zipv Tin-Hungh nyei sienx fim, maaih leiz duqv zipv naaiv nyungc fuqv buonc, maaih leiz duqv zipv naaiv nyungc doh buonc, maaih leiz duqv zipv naaiv nyungc qaqv taux mienh. Hnangv nor naaic, cingx daaih mv zeiz i laanh mienh m'zing maengh mienh mangc duqv buatc daaih. Mv baac m'zing njang mienh yie mangc duqv buatc nyei fai? Yiem naaic gu'nyuoz mv gorngv taux i laanh m'zing njang mienh zeiz nyei fai? Weic zuqc mv zeiz m'zing njang mienh zieqv duqv, mv baac m'zing maengh mienh zieqv duqv, weic zuqc m'zing maengh mienh maaih sienx fim. Weic zuqc m'zing maengh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei sienx fim, Tin-Hungh koi goiv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hnyouv njang daaih zieqv duqv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei lingc, hiuv duqv Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc tengx ninh mbuo. Hnangv nor naaic, maiv zuqc longc mbuo norm m'zing, m'zing dongh mbuo mangc duqv buatc nyei naaiv haih mangc duqv buatc Tin-Hungh. Mbuo norm m'zing naaiv mangc mv buatc Tin-Hungh, sienx fim nyei m'zing bun meih mangc buatc Tin-Hungh. Hnangv Apc^laa^ham sienx fim nyei m'zing mv gaengh buatc norm deic-bung, mv baac ninh hiuv duqv gorngv norm deic-bung benx ninh nyei. Weic zuqc ninh maaih sienx fim, weic zuqc E^li^yaa, Tin-Hungh gorngv heuc ninh mingh wuov dauh auv-guaav wuov, ninh weic ninh nyei sienx fim ziouc hiuv duqv dauh auv-guaav naaiv corc aengx maaih ngorc hmeiv, weic bun naaiv ngorc meih mbuo naaiv aengx haih duqv tipv jaax bun nyanc naaiv nzengc, aengx maaih ndiev hmei, dongh naaic ndiev hmei aengx haih tipv jaax benx ziex oc nyei hmei. Hnangv nor naaic sienx fim bun mienh nyei m'zing njang daaih yiem hnyouv gu'nyuoz haih zieqv duqv Tin-Hungh. Mv zeiz yiem naaiv m'nqorngv-famv haih zieqv duqv Tin-Hungh, se yiem naaiv hnyouv gu'nyuoz zieqv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo, bun hnyouv mbuo, bun m'nqorngv-famv mbuo weic longc nyei naaiv seix zaangc, mv baac bun hnyouv mbuo weic bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, weic bun mbuo haih zuangx ninh nyei doh buonc yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Doh buonc yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz butv cuotv sienx fim, sienx fim ziouc oix nqoi biangh ziangh biouv weic bun mienh haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv nor zien hnamv nyei mienh muoz, meih mbuo mv dungx gamh nziex aqv. Taux dongh meih mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, meih mbuo butv baengc nyei ziangh hoc, meih mbuo yiem biauv maiv haaix dauh mienh, meih mbuo benx ndiangx guanh sieqv, meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh, meih mbuo maaih leiz zipv naaiv nyungc qaqv naaiv nyungc lingc. Meih mbuo haih duqv naaiv nyungc lingc daaih weic tengx meih mbuo ganh nyei maengc, weic tengx meih mbuo hmuangv doic, weic tengx meih mbuo biauv domh mienh, weic tengx meih mbuo nyei mienh muoz, weic tengx baengc mienh. Tin-Hungh bun naaiv nyungc lingc meih mbuo mouz laanh mienh, mv zeiz gorngv kungx fin-saeng maaih leiz zipv hnangv. Meih mbuo oix zuqc tov. Meih mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv tov. M'nziex mbuo zuqc guangc jienv mbuo nyei laangh sic, guangc jienv mbuo hnangv zoux. Tov Ziouv aac, yie tov zoux duqv, mv duqv leiz yie maiv laengz haaix. Yie oix buatc meih ceix naaiv nyungc fuqv bun yie, bun yie haih maaih qaqv souv wuov nyei seix zaangc, bun yie haih zunc duqv mienv cuotv, haih zorc duqv baengc, haih tengx mienh, baengc mienh, haih duqv bun baengc mienh longx daaih, haih bun mienh nyei kouv naanc duqv cin, haih bun jomc nyei haih duqv zoih daaih, bun yie haih benx naaiv nyungc mienh. Tin-Hungh oix ceix bun meih. Hnangv nor mv duqv gamh nziex Tin-Hungh seix. Haaix zanc meih mbuo haiz maaih kuonx hnyouv dongh naaiv Tin-Hungh oix mangc gaax meih mbuo longc Tin-Hungh nyei qaqv fai mv longc. Tin-Hungh oix bun meih mbuo longc Tin-Hungh nyei qaqv weic bun Tin-Hungh haih duqv zipv njang-laangc. Maiv zeiz meih, maiv zeiz yie, maiv zeiz E^li^yaa duqv zipv njang-laangc, maiv zeiz Apc^laa^ham duqv zipv njang-laangc, Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Se gorngv meih hnangv naaiv nor zoux, m'deix Ih^laa Mienh, m'zing maengh mienh mangc duqv buatc duqv zipv njang-laangc fai? Se bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Tin-Hungh oix ginv meih, heuc meih daaih weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, weic Tin-Hungh oix zorqv naaiv nyungc njang-laangc nyei nyim zuangx yiem meih, bun doh buonc zuangx yiem meih liuz, bun meih hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv naaiv Tin-Hungh oix zoux mbuo, oix zoux bun mbuo mouz laanh mienh benx Tin-Hungh nyei sienx fim nyei mienh. Oix zoux bun mbuo mouz laanh benx Tin-Hungh sienx fim mienh, bun mbuo maaih qangx zuqc haih bun Tin-Hungh seix mbuo. Liuz bun mbuo nyei sienx fim haih souv wuonv, bun mbuo nyei sienx fim haih zaanv wuonv mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc. Lomh nzoih setv zingh.